Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Hansepi Tangte Pini Abirta Angton Ben Archuponikta Ino Jersong Ingtia Chor Rosmina Tiron Pipu Abang Pi Achor Dolor Sitame Chekak Daksi Penan Kedotu Bang Po An Le Etlo Den Gaung Jermon Tiron Arong Asor Rosmina Tiron Pipen Jersong Ingti Chepachor Det Pen Asomarta Dolo Sitame Kopi Koson Penlone Rosmina Tiron Pi Abang Jersong Ingti Apan Chekak Tekang Daksi Kaprekapan Dokoklo Lake Tirang Hemsi Lelo La pendeta tirang hempen katu pitsi timung hem dun tujuilo. Ako timung hem le tulo. Timung hem padon thom anlo. La pendeta ako kaprek ing tihemsi le tulo. La pendeta dakpen katujuisi nona bangke komat along tong kika dunlo ne pusi pherang ke aphan berta nang pali. La pen berta kilong dun ating lipute la ing tihem donni la pen tirang hem donni timung hem don thom pusi berta nang pali la pen labang so asar pimar a odadur la puson si apin so along a khiadat atangka puisa lag isi kalite suri phokep an arideng longlote kat phititi pusi berta nang pali la si non Rosmina Tiron Pi kele ana hempen Karbi Anglong arada phan kachuning rike theklong bang alingta nep chekra berta nang pi ikta pusi chuning ripon Athema bangso arlo soke Karbi Anglong arat pin somar aphan kachong thui mate akai phalang no loksi dambomlo lapen kidokela ahemtun atuma phan akhiadat kangsip lok abang philo lapen Karbi akhaya phan anong no kewan abang philo lasi nep chekra nang berta vek thapusi arlo so ke otekang tang ator barim do anatum phirang ke along kachuningri alamthi nang pali Dua Bargri Pen Edverson Ku Report Karbi Anglong News Channel. Manipur along ripen kewang a kuki atuma phan relief kemalong si binang jipu aputha ASCC Youth Front Pen ki chedon dun thekte. Manipur along ripen nangkebe a kukizo atuma phan Karbi Anglong arlo along relief camp BP nang jipu APHLC amai phu je ai katharpen kaning je alam the aputha ASCC Youth Front Pen ki chedon dun thekte lapen kroi dun thekte pusi pherang ke amai long pen lam the chepakla kedam tang Phaikuni Niphai Inkora Troxier ni All Party Hills Leader Conference Thihek Pen APHLC Ratari Asong Pen Berta Amai Phasi Manipur Along Ripen Nangkebe Kukizo Atum Karbi Anglong Arlo Padam Jamje de Jiaphan Relief Camp BC Elong Wet Adim Pedonang Jipu APHLC Ratari Asong Pen Kaningje Alam The Aputhak ASCC Youth Front Pen ki Chedon Dun Thekthi Lapen Kroy Dun Thekthi Pherang ke amaya long pen ASCC Youth Front amai phu Premson Be pen lam the ke jai pona tengke Manipur along ripen nangke be akukizo atum aphan Karbi Anglong arlo relief camp BP pen kapacho kapado chi aphan ang hor ke endunangji akinang sotawe Ladak pedosi ningkan pho ningkan keba philote longle phelang nang longpo lasi longle phelang pithek the dim klongta pekthek the lapen relief camp ta Pitek Tip Lapen Chak Tek Te Pusi Patini Po Kewang Chilang Apora Hut Madu Akeche Kebe Akhaile Karbi Anglong arlo nang dosita longle phelang ke Pitek Te Lapen Chak Tek Te Kali Pulote ASCC Youth Front Lapen KSA Asong Pen Sodak Pen Nang Chesongji Manipur Along Ripen Kewang Atuma Phan Inglong Asopu Amen Pen Chaksi Ratchari Ale KNG Pu Along ke Kroy Thek The Puta Bea Sang Hopen Pachini ASCC Youth Front Kongchun Bang Rajiv Tokbi Pen Phirang ke Atuma Phan Kapachini Ateng ke APHLC Amai Phu Je Ai Kathar Aphan Jongjung Kelang Silet Pu Thang Alamta Ave Kaita amanpi setame lam the ke jaidun parlin dun rong titi athe kedamtang apor eviction ahutame lam the ke jaidun parlin phak lason thak thak si Meghalaya pen Karbi Anglong adui ahoi alam the aphuthakta lam the isita chepaklang dun hai he lasi Karbi aphan tengni det si akapre kaphana bat si kopiapot ing hondam aretma Election kachepa hai chi aphantong kuki akhaya phan je ai ka tharpen ke hang aret ma puta mathami milo
lasi rachari ale aphan claim nang ni pusi pachini po karbi anglong arlo along aprang pen ke chekebe lapen aron repen nang kido atum aphan ke khang kawedet ajoksi aron repen nang kido ake chekebe aphai nang bat pik anlo lapen phere mi melo puta pachini pon news report karbi anglong news channel aprangsi jai kathar alam bange nili ningjeu king tungte alang linut is retired nili alang lipan personally nili alang lipan respect labangke nili non as a silong le doko kustame nili alang lipan respect sitame non ilitum chejong damare nangji alam ave alang li bangke along tin sitame statement gipidun bangke ilitum karbia sentiment pen ke parlin rong giti alang li ke damtang dudu kuluni long election eviction sitame dolo labang ke mesen lo pusa no tin la chorodun lo angton social organization political party tum sitame support lo eviction donangji phala daw political alamang pathenang nelo pusitame hala so eviction da alang li ke khamkhe dundo lason tak taksi alang li ke inut ke thekser ulotang te ke thekser tengsi donangji iliduman bidi sori sinang pidunangji ase ason tin mat sitame alang li kiningji dun parlin phakti je lidum theglong lo kachari nei so na do ahok penangan ke charli dunang je alangli penta sitame alangli bangke ke dam tang son tin sitame eviction along sitame pardon bhai check roi dun de puji ba komane khai phan sitame lake sthp nangji la penako do thulang ke chengsi ke alangli tum amhang ba thek bangke itum karbi kusi ke pathe sitame karbi kali non bangke karbi pen kap thu etsi non bangke tribal to choklo isia context bangke lake kalang lo tribal pen ili tum dora pet nangji labang tribal hijanan mang ili tum chinghon nangji sitame nono bangke alangli ap lo an nangli mane kachepa hai ji phan lo ne mate hala arikan kha ke tokan tu ong polo ne chini ne derlo sitame nono bangke adivasi tum hansi tame alangli bangke special alangli mane ili tum pen astita si siwet si alangli tumanda ke ho jo lason do lapen alangli bangke meghalaya border alam pusita me alangli give and take along bangke laso komen alangli thang dawe chomang dumanda dak ke do 1951 pen aprang do atumhan anmang ili tum ke lage ili tum ta alangli tumhan jakong pinangji pukali sitame alangli tum ta ke do dunji right do labang at ke choklo sitame alangli bangke karbi phan teng ne that's abat si kupi posing honda maret man ne halba matha dik thedel lapenon pani si bangke kuki atum manipur pe nangke kat nangke be dak nangke ke ha jai ka thar tong kuki tuman ke hangra dak bangui no next election hut bangke ne phan vote nang jo oi putong ka chohang thurong ma lata ma thame melo lasi alangli bang lahai comment bang non son bangke alangli pidun de nang po top jat non kichok che son an bangke party na jongnon ruling government na jongnon sitame alangli political benefit aphan alangli parjon jon parpan bang claim nang ni lalo la nili hin pen jai kathara alamang ke nili ansi ningje choji abat ningje ta itung telo la pen jesemet pet bang ke ili tumlong influx non son tribal chot kalilo tribal non tribal atum sitame influx bang ili tumlong karbiang long nang pat piglo ili tum atto nole dam ta phere me pu bang ke ili tum se non kheruni alam pudama kheruni pusita me la kheruni la isie part bang thuke non la kheruni chare li pen hawaipur mailu lam sakhang la so molom thuke karbia rong tinte pinu karbiang long tin masi tinte delo la tum kupi posin nang dolong poplo nang ke dolong pop pu bangke la ke non na government pu phan kali ha ke cheng pen sita me li tum check and balance bang over derlo check che derlo la eson lo la pen non ma dipo itilong lang sidang ilitum dipo itilong sitame ilitum ajo jirlo pirlo le dam bang ke chege be tum si playing head lo polo dang de ilitum bang ke aronda do jela karbi ben mate ing long so pen ka prega khaya phan bang ke mate non tribal tum han ilitum long le ke jor ke philam ilitum listen da pilong le polo dang te dak wana building kang tui labang ke kupi posila tum ana kror hem kim haider lo la lo pulo tang te ke chok che bang ke emina tum si ke chok che la tum han nang li langdam non li cng komane akar bi amen pen li cng la so akar bi bang si komane glass corner phan puji komane komol jen mane sri mongol mane ala so jen hai ala hai pongkos jen jo lai tum ta la sonjo athak ke paklang ji ke karbi lo
sitame along le ahem pupela ke non tribal lake ilitum labang chere nangji nonason ilitum kapire mi meson dopik atheman longle pota pilong le puta mela tum longle chot krai longle pota chot krai longle pota chot krai golotang te lake kechok che ke komalo ridamara nangnelo lake circle office long pensina kechok che lake mondol sk ero latum chelang pet pen pota kipie joini se latum pota ke domati jom si pota latuma fake pota pulong te nebon inquiry no nebon latuma jail da bengnangji a pota le withdraw cho nahi kali jail da bengnang lai tumhan latuman komasi pota kipima la so mondol sk da nepsi latuman da bengnangji lapen council along ang tonamat ke cm ke langdun la thekelo lasi land and revenue bang ke jasmet pet land and revenue bang chelang dunangji koma pansi pota ke issue ma koma pansi list kipima lahai bang chelang dunangji mate council atumta ladak kachirap do kokma non tribal atumhan pata kipi ke plan tumla mate election hut la tumbolong poisa chu endep putong la tum pota pingaret ma labangta ilitum arju pasik nangji labangta ilitum chelang dunangji lahai lasi जैसे मेट पेट बंग के इन्फ्लक्स इखांजी पुलों ते इलितुम जोंगजुम सिता मेलितुम माय तकाय तक माने कचिरे मेगे दोनंजी जन नॉन ट्राइबल अतुम के होंग कार्बियांग लोंग पेन आंग तान के लतुम के दो थाई से अवेलो का चोक्लेम थाई से अवेलो कार्बियांग लोंग हेलो अदिम के थे नाय लो इंग लोंग अरिद ले चोक्लेम जीता दो हिडी ले चोक्लेम जीता दो अलोंग ले दो पिगलांग लासी बंगा मेगनांग बिलोर लो इलितुम लाबांग चेरी दुनंजी लापेन ऑर्गेनाइजेशन ता इलितुम लोंग दो पिलो तो चौलो पादुना लासे अनुतिन ऑर्गेनाइजेशन ता मेथांग आरपुची चिनी रेपसी काम चिक्लेम नंगको नोनसन इलितुम लासो पार्टी पु बंगे चे जोंग मरे डांगनेलो अनुतिन ता इसे कॉमन इसे सेंटिमेंट दोना इलितुम लो कार्बियांग लोंग बंगे कार्बी डेट ले चपा थेना लासो फिले नो माने ट्राइबल फान चपा थाना ट्राइबल को हांग कोंग लो ट्राइबल तुम इलितुम कार्बिया सेंटिमेंट कार्बिया की सुंगहुत कार्बी बेना का प्रेक ट्राइबल तुम कोन न कर जाबदुन ini tum kace song PGR kace song long ireng ke so ibi afik bulo komane karbi pen ka prek anon tribal tum nang turun klub doma je bihari tum ke claim chok che deblo condemn lo kubang doloma nang chon klub bang abe pupi polo tum konsa tribal boche pathi marai ga lasi tribal kubang ke choklo sitame aprangsi ke karbi je pathi nangji lalo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu